Hello, good morning, family members. Apna sob ke Morning Brief News in Nagamese te aro welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jaldi hi news update tu janai di ase. Itia aji morning la pura khobor tu janai di ase. First te ase, Indian government khan pra tu hoile etu Indian army khan, soldiers khan tu hoile bishi sal aro service kuri dibole nimite yate koa la tu dikhibo pari ase. Yate newly created Department of Military Affairs headed by General Bipin Rawat pra tu hoile retirement age te tahan increase kuribole nimite koise. Aro yate tahan pra koa la tu hoile particularly officers khan karne koa ase de. Etu constables khan alag laga tu yate likhia nai, etu moi kobo napare. Tahan laga etu army khan pra nijor nijor department te tahan dibo pare. Hoile bi yate report te tahan particularly mention kura tu officers khan laga kotha koi ase. Yate tahan pra etu ki nimite kuri ase koile, yate tahan pra koi ase ki highly skilled manpower. Etu khan tu hoile kotha kotha senior ase, tahan sob jane ase. Etu khan tu hoile ekbar pra bishi olai ja tu hoile etu manpower te aro Indian army te kamti hoi jai ase, bishi dukh pai ase koi. Etu karne tahan aro bishi deri serve kuri dibole karne yate tahan propose kura la tu dikhibo parise. Yate as per the proposal, yate tahan pra koi ase ki more than 35 years, 35 years pra bishi service kurise koile tahan full pension tu hoile pabo koi ase. Aro kun officer tu hoile 20 to 25 years service dibo, tai tu hoile 50% of entitled pension koi ase. Kotha kotha tai 100 pabole thakile 50 rupees hi pabo, 20 to 25 years service kura khan. Aro judi kunba manu 26 to 30 years serve kurise koile, officer khan he ase de, etu moi koa nishina, tahan tu hoile 60% entitled pension pabo koi ase. Aro 31 to 35 years kurise koile 75% pabo koa la tu yate dikhibo paria apni ke janai di ase. Koa nishina etu tu hoile officer khan karne ase. Itia moi kuntu koise etu army te officer khan karne ase. Constables khan alag la tu detail kura nai, to moi apni khan ke kobo naparibo. Etu bi detail janile moi apni ke koi dibo. Aro yate report hisab te koa ase ki itia currently etu defense pensioners khan tu hoile 32,35,370 ase koa ase. Aro approximately every year 55,000 pensioners khan tu hoile every year etu ahe koa la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase Hyderabad te ekta 380 meter skywalk tu hoile etu rupees 34 crore tak etu poisa pelai kena banabole ase koa la tu dikhibo pare ase. Yate moi apni ke picture example karne dikhai ase, etu nishina banabo, etu akas phale banabo aro tate manu khan berabole bi bishi bhal hoi aro alag alag jaga te cities khan te eneka bishi bana laga tu dikhibo pare ase. Yate bi banabole ase koa la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase Uttar Pradesh te etu bishi sorom la kotha ekta bi ase. Aro moikhan etu bhabishe koile nijor nijor laga moikhan bhabia opor te ase. Hoile bi moi apni ke yate ekta bishi important janai dibole mon ase, request kuribo mon ase ki yate ki hoise, ekta ajikali festival thaki ase, maiki khan bishi shopping jai ase. To tate charjun maiki nishina berai thakishe. Ekta dukan wala, dukan manu tu hoile 19 year old thakishe. To iman dangor bi nahoi, 19 year old koishe koile moikhan. To hoile tai pra, takhan charjun bera majote ekjon ke tai pra aunty matishe koishe. Etu matia pra etu maiki ke takhan charjun milai na bishi maria la tu dikhibo parishe. Sabi, moi apni ke ekta hi kobole mon jai ase. Obviously, oi, maiki khan tu, years is just a number koi. Maiki khan karne sal kiman dangor hoile bi eku count nai koi. Etu thik ase, moikhan agree kuri ase. Aro kunba manu tu hoile tai ke dangor matishe koile bishi khusa uthi jai. Hoile bi etu apni khan enika te bishi serious na dile bhal ase. Kile mane kunba tu apna years kimti hoile bi bishi dangor manu nishina bi dikhe. Aro kunba tu hoile ki kobo, bishi dangor manu hoile bi bacha nishina thake. Ena bi ase. Aro apni ke kunba manu pra aunty na hoile ki didi mati dile, matia tu, tahan pra apni ke respect kura pra hi mati ase. Mane ki apni ke hey koina mati kena nijor laga etu ki ase, friend nishina mati kena apni moi pra dangor hoise, biya paise koile kina kuribo, eneka bhabi na respect pra mati. Etu karne apni khushi napai koise koile moi ke aunty na matibi, nahole moi eneka apna aunty nahoi eneka kobole pare ase. Nahole hat mari kena ena bishi khusa kuri kena ena tu nakuribole karne apni ke etu bi request kurina janai di ase. Aro the next ase, moi last time te apni ke koa nishina, etu second batch, etu tinta Rafale fighter jets khan tu hoile Gujarat te ahishe koa la tu, Wednesday din te ahina punjishe koa la tu, apni ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase, apni khan sob manu jane ase, etu Punjab te specially alag alag te bi bishi hoise hoile bi Punjab te bishi etu farm bills laga opor te bishi protest kura la tu dikhibo parise. Etu apni khan bi dikhi ase picture te bi, hosa para bi ena kurise, takhan etu train khan berabole nadi kena. To takhan para protest kura para 1200 crore nishina tu hoile etu railway khan loss hoise koa la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase, Haryana te 20 nishina, 20 jon manu nishina tu hoile ekta dukan te para liquor, etu ki laga liquor ase takhan likha nai, whisky hobo pare, ki hobo pare, alag alag thake. Hoile bi yate takhan para koa ase ki takhan sob manu 20 jon manu tu ekta dukan te para kini na khaise koise. Takhan sob muria tu investigation kura hisab te same dukan te kini na khai na ase. Aro 20 manu nishina muria la tu 2 days majo te para koa ase de etu. 2 days majo te para muria la tu dikhibo parise ena koa ase. Aro yate report hisab te koa ase ki etia tak atjon tu hoile confirm kurise koa ase ki etu liquor kha para murise koina. Hoile bi etu liquor te ki thakise, ki hoise, etu exactly janibo para nai. Etia police khan investigation kuri thaki ase. Hoile bi 2 din majo te etu liquor khai piche te aro same dukan te khaise koise aro 20 jon murise koa tu dikhibo para apni ke janai di ase. Etu karne moi apni ke koa ase, ajikali kobo na pare, business la chakar te para apni khan janai ase, manu life tak nijor bacha tak bi bikai khai ase, nijor maiki tak bi bikai khai ase. To business laga te tu kile takhan nakuribo? Takhan labh khabole nimite ki bi kuribo, ki bi milai kena apni khan ke khilabo. Etu karne morom para etu tobacco, alcohol khan tu hoile apni khan nakhabole bishi moi request kurina janai di ase. Aro the next ase, Union Cabinet khan para tu hoile India aro etu Israel MOU signing kuribole approve kuri dia la tu dikhibo parise. Etu mane ase ki India aro Israel manu khan tu hoile ekta medical doctors khan training lobole aro alag alag medical laga related te information khan ekjon para najane laga ekjon para sikhabo, ekjon ke para huda hudi kuribo. Eneka Israel bi apni khan jane ase, bishi takhan bhal dawai khan bana laga ki ki te world te takhan bi bishi popular ase, famous ase. Tu India aro Israel taijon bi etu mili kena eke logote eneka ekjon ekjon modot baji kuribole laga etu MOU sign kura la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro etu next ase, Ahmedabad te ekta factory te, apni khan factory bishi dangor na hoile bi, factory koile bi ekta manufacture kura laga jaga te jui olai kena ekta phutishe, etu piche te 12 manu nishina muria la tu dikhibo parise. Yate moikhan la Prime Minister Narendra Modi para bi tai la Twitter te likhi na ekta tai laga families khan kun khan murishe etu khan la families khan nimite mon dukh la tu hoile janai dia laga dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro etu next ase, Mizoram aro etu Assam laga border issue tu enekai continue jai thaki ase. Etia tak tu hoile war bishi dangor kurina bia para eneka tu ja nai. Hoile bi tate eneka continue ja karne etu army khan tu hoile thama tham etu aro bishi dhalibole karne etu aim kuri thaki ase kola tu dikhibo pari ase. Aro yate report hisab te koa ase ki takhan Wednesday din te meeting luise koa ase Assam te Silchar te para. To yate report hisab te koa tu hoile takhan para koa tu iman bia laga bhabana para koa nai. Yate takhan para koa tu hoile moikhan bia para thakibole mon nai, moikhan peace thakibole mon jai ase takhan logote. Hoile bi manu para moikhan laga mati juji ase koile etu tu moikhan eni dibole naparibo, nahole eni nadibo koa la tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, ajikali moikhan Nagaland te moi bishi dikhi ase, almost everyday dikhi ase ki IMFL khan tu hoile bishi moikhan Nagaland te para seize kura la dikhibo pari ase. Yate bi tinjon manu arrest kura la bi dikhibo pari ase, aro bishi etu IMFL tu hoile takhan thuria la tu dikhibo pari ase. IMFL tu manu bishi sob manu jane ase, hoile bi kunba manu jane nai koile Indian made foreign liquor koi. Etu mane ase ki directly India laga hath te para ola laga bana na hoi. Hoile bi foreign laga tu ani kena India manu khan para aro re banai ase. Etu mane ase ki takhan ki bi thalibo pare. Apni khan jani thakibo, etu rum te MC koina moikhan phale bishi etu jule. Tate takhan ki ki thali kena banai, etu apni khan jani thakibo. Aro etu tu health karne bishi bia ase. Etu karne apni khan etu khan tu hoile nakhabole bishi important ase. Aro eneka te apni khan ajikali hoi moikhan sob manu dukh pai ase, jane ase. Hoile bi eneka te dukh ase koina involve kurina apna life hodai bia hoi jala bia ase. Etu karne pare tak ena te para apni khan dur thakibole koshish kuribo to apni khan ke etu bi request kurina janai di ase. Aro yate next ase Nagaland Gaon Bura Federation, NGBF khan para tu hoile Government of India logote appeal kurina koa ase ki Naga political solution tu hoile without further delay koa ase, jaldi hi deri na hoina announcement kuri dibi koa la tu tahan koa ase. Yate tahan para koa ase ki apni khan para promise kura nishina Government of India para jaldi dibo koa nishina jaldi etu Naga political solution tu announcement di dibi, etu tu hoile jaldi declaration kuri dibi koina tahan koa la tu dikhibo pari ase. Aro yate tahan pra NSCN-IM khan logote bi koa ase ki peace process tu hoile jaldi speed kuribi, jaldi kuri kena sob manu ekta hath join kuri libi, moikhan Naga political solution karne koina koa la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro yate next ase Nagaland State Transport laga department pra inform kurina koi ase ki Dimapur aro Chumukedima majot te NST bus service tu aji pra shuru kuri ase koa ase 5th of November pra. Aro etu tu hoile 50% seating capacity hobo koa la tu apni khan ke etu bi janai di ase.